Mami Mao Akwaba and Faumbra Ghana in SEM TVGH so wafre me adwoa searching ebusa for mesra so unsubscribe ya mesra na wa subscribe fa wonsa me notification bell no so for more news. Northerners, Votarians, Oti region for Mencroft, me bisamo, and now no ma be bisa question back was a bepemende, or being to me by me comment session and be yimano. Me see a party I end this year to about mom so since 1992 a bepemende. Ya voter region your strong hoes. Ya northern region your strong hoes. Ya Oti region on my jaboso, me bisao. Since I NDC adi ome we so 29 years and still counting. Policy baako pe. Ya omudi agwa akwanwa obwa Ghana nyinara. Emma Votarians, Northerners and people in Otiriji yenya ho fa so kese no e wa himfa. Mumba baako na mehwe. Up to there obi antumi yima no. Ena hwe soro ha sei. Peasant Farmers Association of Ghana demanded 6-month ban on imported rice to clear local stocks. And now, na me kawa say, Northerners muna mu ye ekuafo kese. Votarians ekuadwuma mu ye peasant farmers. People no etirije me region ye peasant farmers. Mfaso ban hwe ya ban na abahwe ne odi ye fam. Nia odi ye edi fam sika kakra kan kase sika dodo ana odi kakra emu edi ba Ghana emreko aye guso aye mo wo Ghana ye nya atofo we nti na nda no medwa ye friend say Richard Manube so kwotena be ka say Ghana ha nyina obi ani age ama me didi na tem say okone region na omo ye peasant farmers they are crying adenti na wo so nkan sa oti ase we nti na medwa no enti mo hwe. Since independence, yesha say to about 1992 bepemende ya to Oti region for more to about mendisi voter region for more to about mendisi Northerners more to about mendisi nso mo to about wia na oma dampo mu no oma bo mani agum so meboa development yam fam breye nsuo mpokura common drinking water nsuo ayebe no mpokura omum fam breye akwan hwe MP has to voter region MP or so bunko to dwem pa bencho say on be na kwan say they adano maho enye potholes bio adenti na what say man say because yam for obuo fam mayen NDC form for obuo fam Northerners omo fam ma Votarians omo fam ma nkrofo mo eastern Oti region nkrofo enti mrana so sum ye besua nyansa MPP amonto aba ma omo the school feeding program e de baye. School feeding program be boa Ghana afan obi biara kotokro bia o se ye Ghana ni no peso o ba ko school dia obenya ho faso ni turturu nkofo anya ho faso kase pa Northerners Votarians and nkofo ye nkofo Oti region for ye na anya ho faso kase pa because ye na ye enyafo ye na ye nibie murafo ye na ye ntumi mma ya nkola school skama mo ko didi wo school mo me sorry ya kase nkola nko school amon pese mbeko school adenti akola nim so okono ekombe kode no free school feeding program e buy no ka kira akola so anya mpokura no be ka kira akola school ade tia ko no omadware omo ko school because onim so okola okodidi ekom nkode no okodidi edwanu mpo keke na akola nim so obekodidi wo school no e motivate akola no manako school Northerners Votarians aneme nkro for eastern Oti region for me buana MPP free maternal care e de baye free maternal care yento abam ye na enya ho faso Oti region for me bua voter region for free maternal care no ye na e benefit ya kase me buana Northerners free maternal care na president Kufuor MPP de baye ye na e nya ho faso kase me buana ye party NDC ayekosto abam mo ne omo de baye na we he policy ba kwa mo de baye boaye no e wo hefa e be so yase ne no e wo hefa mummo ba ko na mehwe na mesesa ma adwene se me boa adenti na wo se ade anya ne ye support you cannot continue doing the same thing and expect different results ye to abammo mo tem biara nso mo afa ejimi fo ye to abammo ma afa de na adansi ye na embe bunko to dwem pa mo twa no mo fa development en fa mreye Northerners Votarians in that way.
uwa voter regional uya ufi voter regional biso hu se Ashanti ni ban ena afra Ashanti regional ko voter region so kope na nu aduane na so kope adwuma ye adenti na onko nanso votarian say ye di America akola sori a no di America ba akra okokuma ase okope adwuma ye me a misro mi fi region me wa akra me boa ye be pay ye nu aduane because your region no there is no hope for the youth Nyuma ni ho. Ensu ye party a yeto abama mu kase ye NDC wadi oman we su for 29 years and still counting. Adenti no mbu enyuma ma yen. Adenti no mu enyuma ma yen. And now no last year tears the John Dramani Mahama of Northern region, Northern president ya benya no first time. And na ye say Savannah tree planting nua ni wanti nsuo nto ye beduadua nua wo ye friend say Northern region. Emma sika twetwe eho bosia omukwa giye nua no nua oma disika no NDC chese omu nordness ye omu hu ya mmobo votarians NDC hu ya mmobo krakra otirigi for omu muyan ni omu ni ma se do election time no ma tototo aso ne dade krante ne ntoma seminar no mu di abress ye nginto aba ma omu atemdidie kase pa no atemdidie kase pa no 2028 omu de ba hwe eku adwuma na ye ya emfaso bia ni so emfaso bia free mu ma yeni atofo bayere ukomi kroma se na minuan mu esu se omu eku adwuma no omu nye atofo omu ye bayere afiwe omu anya market kura omu ho chire omu bank yento oti ase eburo rice omu ye yento na you have party a muto abama omu kase a omu no mu wa abam party ye to abam mu kase no omu no mu wo aban mu mfaso benti na ye to abam mu edenti na ye wose yenkoso to abam mu hwe kai efa mu go akra ne kumase omu free fa Northern region ensu yenya ye eku adwuma yenya to atofo adenti na ye party ye to abam mu ntumi ko bue factories wo omu ntumi ko bue skill training center skills development center bebi abekọ nya titiye ewo ho meye kaye fon tumi nko nya training kaye fon nyina amu wa akra nyina ne enti amu ba nso mko pesca na makoto machine na omu sade akọ so mko sua tele edwuma hairdressing ene kaka because awofo ni bia amu do be wura edwuma suam uti ase enti na omu di America ba akra na mko nya kakra na omu sade akọ so obehwa anase tudo na nso na omu odi akoto ne chance ne ohia because there is no hope in the north. There is no hope in the north. And so nordiness mutu aba boom ed man disi. Enya atemdidi ma yana. Ana enya mfere ma yen. Ana yetinya ya dwene na enye adwuma se mi preduasa na mibisa. Adenti na wose ma ne sa. Emre na susi ye besese ya adwene na yusi ya adwene as nordiness, votarians and people in Oti region. Muma yen fe ya adwene nye adwuma. Na yen kanche o mu se sune. So omu mfere se omu be di abra yesu ya mfere se ye be punish omu in 2028 yesre mo eno nti na bibisa ye since omu adi omu we NDC adi omu we sin party biara votarians nordiness and Oti for yesu ye no to abaka se paade mom policy omu de ba man ba boy no e wonfa e de bo Ghana e man su yesu kase na wonfa nso NDC moma MPP moma ye nto aba mom no omu na etimi du policy di ba free SHS wo ho ye na enya ho faso votarians kase pa ye na enya ho faso nordiness meboa free maternal care ye na enya ho faso school feeding program MPPs and ye na enya ho faso kase pa votarians and nordiness people in the region meboa na NDC dia wa he omo dia wa he omo afa ye jimifo omo afa ye jimi obi en twento ne so ba nya de anamono mpeso mutu say ye be ye public tribunal na ye de akekere nkrofo omo nyina bone botai nyina ne se omo be no ma kekere MPP for do makogum thinking say omo yesa MPP no begu na NDC enya hoden me se NDC wo mo bo mamna no ma bakwa akotom na abaya se mizemfo amuhu omu nei muhu omu de biara da etamo kama NDC ya ewo sesei President Mahama ne nkrofo mo handle sesei no ebe me na yesa CPP obe ho by name obia ni ho betumi
abaya Ghana one party state obiani ho Rollins mpa 1992 oko parliament no ni opposition bia MPP fo ba kokora nko ho no wantuma anya Ghana one party state na campus John Mahama okay NDC for any to me kasiye wo Ghana obi enya bi da Kwame Nkrumah mpo enya bisa there be Kwame Nkrumah di 9 years yes NDC for rule wa my Ghana dictatorship 11 years 11 years na ye ba democratic rule and democratic governance so 8 years ye kabuma say 19 uninterrupted years 19 years okudelo mutimi di ba Ghana man ti ba nyo man yi eti de mi hu to obi ti say President Mahama no opeso blame na Akufo Addo na just say I feel scandalized. Okay. Before some beto aso mama ye ni san komo nwie na me ne ma ba beto en komo no so mostly related to Rano a ye jili ndra. Okay. One me ho asem kapa. Me ne lawyer Maurice Sampao eni en komo kakra na ye hwade. Council, good morning. Good morning. Me pa to ko nya so entia ma telefone ma sefo dia no. Atiefo na ahwefo nyina agye so. Me gidi so ho ye. Ato me ho ye pa. Okay. Abayo yi a oye NPP TikToker ne activist yi ye chin na no ye hu wo social media so ne yes we plead guilty ama ya hyese ye nkoye pregnancy test na ye mano sentence actually any ye hu a video of a rano the body part onye obi phone recorded the ba say ya bono wo cell ho ama ye de wayare kram ye de nako hospital I think was painted so baby endra asa